İşğalciler Qırım sakinini evinde tuttı. FSBniñ bildirgenine köre, er adam, sanki dersiñ, Ukraina mahsus hızmetleri içün işbirlik yapıp, rus arbiyleriniñ areketleri aqta malümat bere eken. İşğalcilerniñ fikirince, adı aytılmağan mabüs yarımadanıñ mudafaası içün qullanılğan rus müendislik sistemleri aqta malümat toplay edi. FSB hadimleri er adamnı Aqmescitniñ işğalci idareciligine alıp kettiler. Endi onı devlet ihanetinde qabaatlaylar. İşğal etilgen Qırımda Ukraina vatandaşlarını soñ zamanları tizilgen esassızca Rusiyege ihanet davaları boyunca sıqça tutmağa başladılar. Bu endi soñ afta içerisinde üçünci böyle qabaatlavdır. Bundan evel Kefe sakinini tutqanlarını bildirgen edik. FSB onı Ukraina ordusına Rusiyeniñ uçaq parçalarını bergeninde qabaatladı. Bir qaç kün evelsi ise yarımadanıñ işğalci Yuqarı mahkemesi Simeizniñ sabıq şeer yolbaşçısına üküm çıqardı. Yuriy Lomenkonı devlet ihanetinde qabaatlap, 16 yıl apisnen cezalandırdılar. Sanki dersiñ, o, altı yıl evelsi FSB aqqında sırlarnı toplap, Ukraina mahsus quvetlerine yibere eken. Nariman Celâl tapıldı. Soñki eki ay içinde ilk defa o, ömür arqadaşına Sibirniñ Minusinsk apishanesinden mektüp yazdı. Bundan evel onı Qırımdan çıqarğanlarından soñra qayda bulunğanı ile bağlı malümat yoq edi. Milliy Meclis reisiniñ birinci muavininiñ ömür arqadaşı Leviza Celâl mektüpni içtimaiy ağlarda yayınladı. Anda Nariman Celâl Qırımdan çıqarılğanı vaqıt sağlıq problemleri olğanını, Hususan, öksürgenini ve baş ağrıları olğanını yazdı. Şimdi o, kamerada yañlız otura. Yaqınlarından ayırılğanını ve bilgi izolâtsiyasında bulunğanını bildire. Böylece, apishanede iç bir haber alıp olamay. Nariman Celâlğa er kes yardım ete bile, sadece bir destek mektübi yazmaq yeterlidir. Qırımtatar siyasiy mabüsine rus apishane mektüp sistemi vastası ile yazmaq mümkün. Onı QR-kod vastası ile tapa bilesiñiz ya da ekranlarıñızda körgen adreske poçta vastası ile mektüp yollay bilesiñiz. Episi mesaclar rus tilinde olmalı, yoqsa mektüp siyasiy mabüsniñ eline keçmeycektir. Malüm olğanı kibi, rus işğalcileri Nariman Celâlğa 17 yıl apis cezası ükmüni çıqardı. Onen beraber, diger qırımtatar faalleri Asan ve Aziz Ahtemovlarnı gaz borusında diversiya teşkil etkenlerinde qabaatlap tuttılar. Sovetskiy ve Kirovskiy degil, tek içki ve islâm terekler. Qırımnıñ coğrafik isimlerini aqiqiy tarihiy qırımtatar isimlerine deñiştirecekler. Bunı işğal etilgen topraqlar sualleri boyunca nazirlikte tasdıqladılar. Anda qayd etkenlerine köre, rus imperialistik siyasetini takbih etmekle bağlı qanun çerçivesinde tarihiy isimlerni qaytarmaq qararı azırlana. Bunen beraber, qırımtatar tiliniñ latin urufatına keçmesi ve bunıñ er yerde, mediadan ilmiy işlerge, yol işaretleri ve haritalardaki yazılarğa qadar qullanılması zaruriyeti de muzakere etile. Qırımtatar tili boyunca milliy komissiya ükümetke işler başlatılması içün vazife berdi. Deñişmelernen Ukraina Altyapı nazirligi, İşğal etilgen topraqlar sualler boyunca nazirlik, Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi, Qırımtatar Milliy Meclisi ve Milliy hatıra institutı oğraşacaqlar.